Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, June ha pa 19 nyi, shiˉ nyi, Laˇ hoꞈ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 31 te leh 32 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ mehˉ k'ai peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a te piˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, a poˍ shehˆ maˬ k'ai taˉ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yawˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ te leh, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ i ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ peꞈ laˇ tuˬ, awˬ pa geh lawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ awˬ pa lehˬ, awˬ yanˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ shinˉ pehˬ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ shinˉ g'a ve yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ lo tawˆ-e leh yawˇ g'a ve awˬ shinˉ chi ve htaꞈ caˇ toˇ pyawˬ toˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ yehˇ peuˬ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la leh, vaꞈ hawˉ kuiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ kanˉ g'a ca te caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hkui yawˇ vaꞈ hawˉ chehˇ ve hk'e taw taw maˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh awˬ pa geh awˬ ceˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ taˉ leh awˬ pa geh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ lawn, tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai taˍ ve a poˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve hk'e le te leh pehˬ piˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh taˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˆ pun pun-a leh yaˇ paˍ uiˍ-a k'o nyiˇ pun, i ve teˇ g'aˇ k'o shehˆ pun leh teˇ pun hk'e ceh g'a piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shinˉ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ pa lehˬ yehˬ hk'aw muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu ve htaꞈ tanˬ leh taˇ kaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te-oˬ, jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ shinˉ pehˬ piˇ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chi awˬ pa jehˇ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ, awˬ pa kanˉ te chehˇ sheˍ, awˬ pa uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ suh-a laˇ k'o, ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ chi awˬ cawˬ haˍ tehˬ tehˬ ve pa taw, nawˬ maˇ suh sheˍ kaꞈ ngaˬ pehˬ laˇ k'oˆ leh awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ laˇ htaˇ, awˬ pa k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ aꞈ kehˉ choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a poˍ chi ve htaꞈ hk'ai taˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa lehˬ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a poˍ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ ngaˬ hui chi hk'e te henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ pa k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ve awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ yaˇ paˍ tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ la tuˬ htaꞈ law chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ yaˇ oˇ teˇ vuiˇ lo laˬ chehˇ ve aꞈ mawˬ a kaꞈ, chi ve yawˇ yaˇ yoˬ law tehꞈ, shiˍ lawˬ lawꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ g'a taˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ chi ve htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ leh, yehˬ lo tawˆ e tuˬ, yawˇ ve awˬ shinˉ yuˬ leh tawˆ e tuˬ, Oˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo loꞈ e leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve htaꞈ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ chi tawˆ k'ai ve htaꞈ awˬ pa chi a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. K'o k'o, hk'a biˇ shiˍ veu laˇ leh k'awꞈ la tuˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la tuˬ naˍ, yawˇ teˇ nyi le le dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, keu peu-eˬ te leh k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Keu peu-eˬ te-a ve k'oˆ ve htaꞈ ceh nyi-a kaꞈ, yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo hk'aˬ ma haˍ g'awˇ taˍ ve le, hk'aˬ ma tuˬ hkanˍ taˍ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ pa chi na g'a-oˬ. Chi pa taw, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ k'ai leh, behˇ k'uˉ leh boˆ nu piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw boˆ nu piˇ ve le. Yaˇ paˍ chi ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh laˇ. Yoˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve pa taw, yawˇ dawˇ law-a ve hk'e le biˇ la leh, awˬ pa chi yaˇ paˍ htaꞈ hk'a lehˬ behˇ k'uˉ leh boˆ nu piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'oˆ lo haꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ tuꞈ hkanˍ-a laˇ ceh, ngaˬ hui maˇ dawˇ teuꞈ-a laˇ ceh maˇ nyi mawˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, yawˇ tuꞈ taˇ hkanˍ la htaˇ, yawˇ awˬ pa hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve, awˬ pa yawˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ maˇ heˆ-aw. Aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ maˇ nyi mawˬ taˉ htawˇ, awˬ leh meuˇ awˬ pa ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ nyi mawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai leh miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ nyi-a ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh k'awꞈ la ve htaꞈ mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ behˇ k'uˉ leh boˆ nu laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve Awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ a loˍ taˇ pyawˬ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ te leh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha hpu lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ pa chi teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ chi awˬ teuꞈ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ, vaˇ hk'e le awˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yaˇ paˍ chi ve yawˇ geh lo ve awˬ shinˉ yawˇ ca g'a taˍ ve yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shehˆ pun teˇ pun htaꞈ yuˬ leh k'ai ve, te to-aˉ leh dawˇ teuꞈ-aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ pa te ve taˇ heꞈ chi ve awˬ pa yaˇ paˍ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ ve, hk'aˬ ma naˉ ve hk'aˬ ma k'ehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehˬ maˍ laˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ yuˬ veu laˇ leh feuˉ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Yaˇ paˍ chi-a, awˬ lawn k'o, aˉ poꞈ k'oˆ ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, chaw teˇ g'aˇ ve sheˍ liꞈ yoˬ. Yawˇ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh yawˇ chehˇ ve cawˬ ve, yawˇ cawˬ, yawˇ paw ve sha ve, yawˇ ve awˬ htaiˍ htaꞈ ngaˬ hui feuˍ leh nyi g'a ve yoˬ. Ca yaˇ paˍ chi g'aˇ veuꞈ k'awꞈ la veuꞈ k'aˇ chaw keu peuˬ-e ve veuꞈ k'awꞈ la ve pa taw, chaꞈ chiˇ jaˇ, awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa lehˬ daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ k'awꞈ feuˉ piˇ-a htaˇ, nyi sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'o laꞈ peˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh tcuhˉ piˇ-oˆ k'oˆ ve, laꞈ peˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ a shuˍ teˇ ceuˬ laꞈ peˍ k'oˆ ve chaw awˬ tan yehˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa ve laꞈ peˍ teˇ maˬ leh yaˇ paˍ tcuhˉ k'o chi yaˇ paˍ chi lehˬ awˬ pa ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi yaˇ paˍ chi laꞈ peˍ g'a k'awꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ lehˬ awˬ pa ve yaˇ k'oˆ ve htaꞈ shawˍ cheˆ ve hk'e le tawˆ yaˇ-oˬ htawˇ kaꞈ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa ve awˬ yaˇ yoˬ, chi ve lehˬ ngaˬ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o hkuiˉ nuˆ kaꞈ tcuhˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ tcuhˉ k'awꞈ la ve naˍ, hkuiˉ nuˆ keu peu te k'awꞈ la naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ hkuiˉ nuˆ maˇ g'a tcuhˉ. K'o yawˇ dawˇ law-a ve kaꞈ, ngaˬ awˬ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ nawˬ geh g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a te ve kaꞈ maˇ g'a k'oˆ taˇ. Awˬ pa chi hkuiˉ nuˆ k'awꞈ tcuhˉ piˇ k'o, chaw nawˬ hk'a leh ngaˬ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ-aˬ, nawˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yeunˇ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi ve a, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ haꞈ leh, hk'a te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ yanˇ hk'a k'awehˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve lehˬ, awˬ teuꞈ maˇ cawˬ, awˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, uiˍ jaˇ naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ leuˇ maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh yaw puiˉ kaꞈ G'uiˬsha geh tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ peuˇ peuˇ-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ piˇ ve, k'awꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hk'a shuˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ shehˆ pun pun k'o nyiˇ pun pehˬ piˇ taˍ ve hk'e le, aˉ hk'aw lo tawˆ e ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pun pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shinˉ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ shinˉ piˇ-oˬ ve pa taw maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. Nyiˇ pun piˇ ve aꞈ leuˉ leh nyiˇ pun haꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ pun piˇ ve aꞈ teˇ pun haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ yaˇ htaꞈ lehˬ awˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˉ haꞈ chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ mehˉ k'ai peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a te piˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ pa geh chehˇ-a kaꞈ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ na g'a. Awˬ pa ve awˬ shinˉ nyiˇ pun g'a kaꞈ le, awˬ pa htaꞈ nyi ma k'aw ve chaw maˇ heˆ lawˬ tehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha tiˉ k'o, ngaˬ hui haiˬ ve yaˇ kaꞈ, daꞈ ve yaˇ kaꞈ, hk'a shuˍ ehˉ haꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve maˇ k'oˆ, chi ve awˬ ngaˬ yaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ shawˍ taˍ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa haꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ naw ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ le, yawˬ ehˉ mehˉ k'ai ve tawˇ pa haˉ le, hpu mehˉ k'ai ve tawˇ pa haˉ le, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa geh tawˆ k'ai ve tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi mehˉ k'ai ve awˬ lawn shehˆ maˬ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve chi ve awˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ mvuhˇ naw ma yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve pawehˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a biˇ hk'a ceꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yan piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ pa chi teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'oˆ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ taꞈ awˬ teuꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ naˇ jaˇ k'ai jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ e htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo deˇ ve, dawˆ ve htaꞈ te ve htawˇ, awˬ e awˬ hk'aw leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve, behˇ k'uˉ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, awˬ e htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve. Awˬ pa lehˬ, kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ hpeˆ dawˇ leh kanˉ te leh hpu shi ca ve htawˇ, awˬ e awˬ aˉ hk'aw chehˇ a leh yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ e htaꞈ haꞈ ve, awˬ e te caˍ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi awˬ pa caˇ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ mawˬ le. Leuˉ leh awˬ e caˍ laˇ ve pa taw, awˬ e htaꞈ haꞈ ve, awˬ pa dawˆ a k'o, awˬ e tehˉ k'awꞈ hk'aw paw loꞈ e ve, awˬ e ca pa taw, awˬ pa aꞈ kehˉ awˬ e htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ pa maˇ cawˬ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve le. Awˬ pa maˇ cawˬ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ tuˬ, yawˆ yan piˇ tuˬ, ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa, maˇ heˆ k'o haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa ve ha k'aˉ ve, awˬ pa ve venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, awˬ pa htaꞈ nyi ma sha ha lehˬ piˇ ve, awˬ pa htaꞈ pawehˇ te piˇ lawˬ lawꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi htaˇ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ a veuˬ. Awˬ pa awˬ nyi htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, Awˬ pa maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ-a veuˬ, taˍ uiˍ piˇ-a veuˬ, yawˆ yan piˇ-a veuˬ, yawˇ hui hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ nyi ma shaˇ tuˬ te piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ ciˍ taˍ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a nawˇ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve ha pehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ chi aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'oˆ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ haꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaw hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pa awˬ nyi te ve taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ leh hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ kuiˬ nyi naˍ paˇ shoˉ te leh mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ kaꞈ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve miˇ yaˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a i tuˬ, yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ g'a ciˇ tuˬ, shu hk'e le g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ chehˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e kanˉ te chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ ve hk'e, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ hk'a chiˇ mvuh ve leh hk'a g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve, online hk'aw lo bon lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, mvuhˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw caˉ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha ve yaˇ duˬ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.